Oye, mano, ¿qué vamos a hacer hoy? Yo soy muy enérgico. Mano, yo también estoy diciendo con alguien. Mano, mira, explorar una montaña, huevón. Vamos a encontrar una montaña. Mano, espere. Detrás de usted. No, mano, dígame, ¿qué pasa en esta loma? Yo ya me aburrí. Ey, calma, seguro hay algo para hacer, huevón. ¡Ay! Oye, Cucho, llegamos. Perdón. Mano, subir acá me iluminó. De pelos.